บสนุนโดยรู้ใจ .com ประกันภัยรถยนต์ออนไลน์สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ที่ฉันอยู่ที่ออฟฟิศ Uber ที่ฮ่องกงค่ะและสถานที่นี้เป็นออฟฟิศใหม่ของ Uber ที่ย้ายมาเป็นออฟฟิศครั้งที่2และทีเดียวนะคะด้านในนี้เป็นการจัดกิจกรรมครั้งแรกที่เชิญนักข่าวในหลายๆประเทศมาดูว่าตอนนี้ Uber กำลังตั้งเป้าในเรื่องของอะไรอยู่บ้างค่ะเป็นคนทำไอทีแม้จะใช้เทคโนโลยีแต่ก็ต้องใช้ให้เข้าถึงและเข้าใจคนใช้รอบนี้ขีดเส้นใต้2เส้นที่การเทใจให้ผู้ร่วมขับทีมงาน Uber ในหลายๆประเทศเฟ้นหาเพชรเม็ดงามที่มีโปรไฟล์คนขับที่น่าสนใจทำให้ภาพลักษณ์ผู้ร่วมขับ Uber นั้นไม่เหมือนการให้บริการรถโดยสารสาธารณะและนี่คือแอปที่คนขับเห็นค่ะหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ดูเหมือนว่าระบบหลังบ้านทำให้คนขับปฏิเสธการรับผู้โดยสารได้ค่อนข้างยากรถที่มาเป็น Uber ต้องไม่เก่าและห้ามอายุเกิน10 ปีนอกจากนี้ยังมีความท้าทายใหม่ๆที่ทีม Uber ในหลายประเทศต้องข้ามผ่านนั่นก็คือระบบเก่ากติกาในการให้บริการรถโดยสารสาธารณะและรูปแบบการประกันภัยซึ่งงานนี้จะสำเร็จหรือไม่ผู้ใช้แบบเราๆเป็นตัวร่วมในการตัดสินระดับหนึ่งว่าอยากจะใช้แอปพลิเคชันนี้หรือเปล่าWe launched in Asia Pacific about 4.5 years ago, with Singapore being our first city. Since then, just within Southeast Asia, we have expanded the service to more than 50 cities. 2017 has been a huge year of expansion because in the beginning of 2017, we were in about 20-25 cities. Now we're in 50 plus cities. And so it's been a big year for us. Across the region, we've just seen incredible positive momentum from the public, both riders and drivers, as well as the cities and governments. We no longer talk about is it good or bad for cities. Now are talking about how do we make ride sharing work? How do we create safe environment for riders and drivers and the ride sharing companies to regulate the space, to legitimize the industry? And this positive momentum has been such a encouraging thing for me. It's important to remember the commonalities as well as the local differences. Generally speaking, I don't think anyone can argue that we need to protect consumers. I don't think anyone can argue that we need to create safe platforms for drivers. And so those things are commonality when we talk to the public as well as governments around regulation. I think some of the differences are like some cities and some countries are motivated by different problems. So some cities care more about congestion. Some cities care more about maybe some other things that ride sharing can help solve, like economic opportunity creation. I think the most important thing is to remember that these platforms are really about benefiting the local community. The riders in Bangkok, for example, are people who live in Bangkok. Sure, there are some tourists and foreigners, but it's generally serving the communities in Bangkok, in Chiang Mai, the cities in Thailand. Driver partners are all Thai. And so I think it's important to have that in mind and create rules and regulations that fit the communities of Thailand. It's easy to think about Uber as a product for riders. It's also just as much about drivers are facing part of this experience. I think it's important for us to recognize that. So that's why we're here to talk about drivers. That's why we have brought driver partners from all over the region to talk to each other, to meet each other, and to celebrate the impact they're making in the cities that we are in. I don't think we have been perfect in serving driver partners, but there's a whole bunch of different things in engineering and product, as well as policy and etc. that we have to focus on for drivers as well. Thailand has been a great community, a great country for us to enter into and serve. It's been exciting to see the product expand beyond just Bangkok into Chiang Mai and Chiang Rai and other cities. And so going forward, we expect us to be able to serve riders and drivers of multiple cities, even more so than just the ones that we're in today. I think you're going to see us become a much more of a nationwide phenomenon. And I would encourage the Thai communities in the cities to join 50 other cities in Southeast Asia using this service as a rider or a driver. And I think 2-3 years from now, we're probably talking about 10 plus cities in Thailand. So I'm really excited about that. แน่นอนว่า Uber ดูเหมือนขัดกับกติกาเดิมในหลายประเทศค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้ใช้แบบเราๆเป็นส่วนสำคัญในการกำหนดว่าผู้กำหนดกติกานั้นจะให้การยอมรับในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ